wa Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, easya ve na maũũ maingĩ maendee kũkũna kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, ayasya kũkũnĩka kũla kũendee nthĩnĩ wa imanyĩsyo imwe kũyĩsa kũvingĩwa metho. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa Raphael Munavu, Kalonzo easya kana matambya nĩmaĩlĩte, kana matambya nĩmekwoswa kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla na kana kĩsomo kĩĩ nĩkĩũtethya nzyawa syũkĩte. Vala ũkathĩĩie Munavu kwa mũsango wake nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Mwaka mweũ nũkũtwambĩĩsya maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, aineena kyathĩnĩ kya mboya kya mũtũtia Professor Raphael Munavu, na ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa bodi ĩla yĩũngamĩe waki wa mũsyĩ wa matukũ aa wa Konza, nĩwamũkathĩa mũtũtia Munavu, aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ta yasya ngũmbaũ yĩ kĩthito maũndũnĩ ma kĩsomo na kũkĩlya ũtũĩka wa matukũ aa vaa nthĩ ya Kenya. Professor Munavu, as you have heard, was not just a professor here, but also a community leader. That has been attested to by my brother, Mwanaiya Muthama. And I know the people of Mbilini, people of Kangundo, people of Machakos will be waiting to say kwaheri to one of their elders, a man who faced difficulty with a big smile. We shall miss Professor Munavu, a man who has contributed so much to the advancement of science and education in our country. Kalonzo nĩwaweta kana ve na vata silikalĩ yĩkĩe maananĩ mũvango wa kũminũkĩlya waki wa mũsyĩ wa Konza ta nzĩa ĩmwe ya kũlilikana wĩa mũseo ũla Professor Munavu ũnakũnie kũĩkĩĩthya kana Konza nĩyatethya isao syũkĩte. And I think the biggest tribute we can offer to Professor Munavu is to make sure that Konza Technopolis succeeds. We heard you, the CEO. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana ona kũtw'ĩka Professor Munavu anethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, silikalĩ ya President William Ruto nĩĩvalũkĩte na kũvalaany'a kĩsomo na mũno kya imanyĩsyo sya ĩũlũ. Father, I'm sure you know I'm an opposition leader. I cannot pretend to be who I am, I'm not. We do have issues with the way the university education, the quality of the same, accessibility. Look at Moi University struggling. How many of those other universities are still struggling? We do have issues. But Munavu did his work on CBC. What we do with it, the problems there, cannot be assigned to Professor Munavu because we want them to rest in eternal peace. And we continue to make sure the education system in this country will serve future generations well. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Ndongoi ya Mwaitũ kauntinĩ ya Masaku, Joyce Kamene Kasimbi, easya kana ũneeni wa President Ruto e nthĩ mũtũi ya Tanzania mũthenyanĩ wa ĩyoo, kana mũthenyanĩ wa ĩso nĩ aivu kwĩ nthĩ ya Kenya, na ve vata ala me vakuvĩ nake mamũtae ĩũlũ wa kũnengane mawatho mate kwĩanĩa. Kamene aineenea kũũya Mũtitũ Upper Kaewa, ĩla yĩ Kathiani kyathĩnĩ kya kũnenga amũika mavalũa ĩtina wa masomo ma kompyuta, easya kana President Ruto ethĩĩtwe ayathana mĩlati ya nzeve o na mbunge ta vathei lũvia sya kũthũkũma mĩlati ĩsu. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda ene nthĩ kwĩyũmbany'a kũvetanga silikalĩ ĩla yĩ vo nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Mũyumbe Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ũneeni wa President William Ruto mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩ mũtũi ya Tanzania no ũndũ ũmwe na ntheko kwake kwĩthĩwa amanyĩĩte kũendeea kwathana maũndũ mate mũvangonĩ wa silikalĩ kana vate mavathĩ ilovia sya ũmathũkũmĩthya. Twĩw'e ũndũ kũendee na twatotosisya tweyo mũsumbĩ eĩkũya Tanzania. Na kĩ kĩndũ kya kũmakya mũno, anamba ũnengane statement ya kwasya ve kĩndũ kĩĩkwa vaya Tanga refinery, na mũsumbĩ woo Tanzania kũkĩla akaopoza akasya kĩu ndakĩsĩ. Tasye mũsumbĩ witũ nĩwamanyĩie ũthi kĩla vandũ wathi atamũkĩte syĩndũ, na syĩndũ mbingĩ watamũka syĩthaa syĩ practical. Lelũ ũkew'a atalany'a na twĩke, na twĩke, na twĩke. Na ithyĩ ta twĩthaa vaya mbunge na twĩkalĩlaa ngewa ya budget, ũyĩthĩa kĩndũ kĩu watamũkĩa kĩi nthĩnĩ ya budget. Vaa yenda ala me vakuvĩ na President William Ruto kũmũnenga maũtao na kũmũlũnga nthĩnĩ wa maũndũ ala ũtwaĩĩsye vaa Kenya. Eweta kana ethĩĩtwe athana maũndũ maingĩ ate kũmeanĩsya na kwatha ene nthĩ maũndũ tiko kũtonya ũtuma asyoka kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. Mũsumbĩ, ala mamwĩthyũlũkĩte na advisors make mamũlilikany'e kana kwĩ mĩao na kwĩ sheria, na kwĩtha wĩ over ambitious nũndũ wa kwenda term ĩngĩ, hiyo inakuwa makosa sana, na nũkwĩyanangĩa na anange reputation ya nthĩ yitũ ta Kenya. Nũndũ wona ikosolewa ndatĩka ta ĩsu, ĩmini ona moĩ matelemile na maseng'a mũno. Mũsumbĩ witũ newe na restrain kuma kũvangĩthya syĩndũ sya nzeve. Isu tikyo syĩsomũtethya sya 2027. Ĩno ũneeni wake nĩwamataa na kũmakany'a atongoi ĩũlũ wa kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ naĩ kwĩyũnĩ na mo ene. O ta ũu makũlya ene nthĩ namo kũendeea na ĩyũmbany'a na kũveta ũtongoi mũthũku ũla wonekete vaa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani weteeletwe. Tũekane na ĩtomo ya syĩndũ sya kũũ nthĩ. Maũndũ nĩmakũnwe twĩ na welfare ya mwene nthĩ, nũndũ already a mauta ĩmambatie. Ngarama maisha yĩ ĩũlũ, na ĩndĩ wateewa kĩndũ substandard, hiyo itakuwa makosa sana, na nĩendee o nao aja ala mamwĩthyũlũkĩte twĩke ũndũ ũla waĩle, nũndũ no mbaka andũ maitũ mose kura, na nĩnĩnoonie ona vesovika vandũ akĩta ũthi ũngama kũya kwoo ambĩĩa ũneena kĩ kwoo, nũndũ nũkũsaanĩw'a, nũndũ kũu kwitũ twosie kura singĩvĩte, nao teasya twosete tingĩvĩte ũu nũndũ nĩtwĩsĩ ngania must go. No mbaka enũke tĩ pave way for His Excellency Kalonzo Musyoka, tone ũtongoi ũla Kenya yĩthĩtwe yeteele, wĩna justice, wĩna wĩanĩu, wĩna atongoi meũjali ũvoo wa ene nthĩ na kũsisya ngarama ya maisha. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Kitui kana silikalĩ nĩendee kwosa matambya ma kwĩana kũmina ũaani ũla wĩthĩĩtwe ũwetekana ta ũtwaiwe nĩ aithi ma ngamĩle kĩsionĩ isu. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya SEKU mũsyĩnĩ wa Kitui, Kindiki easya nĩmaendee kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩkũlya atongoi mavetange siasa maũndũnĩ asu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamekĩthisye ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana silikalĩ nene nĩyendeesye mũvango wa kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa kũminana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. But quite consequential security issue here, when we lost some people in this county, I think just slightly over a week ago, and we are taking that incident extremely seriously as government. And I think it's a good place for me when I'm in Kitui to say that what happened recently in this county is a serious infraction on our stability as a nation. We are taking every effort to make sure that those who are responsible for the death of Aineenea kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya SEKU ya Takwa Vonza Kitui Rural, Kindiki nĩwamenda anasiasa kũeka kwosa ĩvuso ya ĩvithũkĩa ya Syĩkũlũ vala andũ mũonza manatiwe mowaĩtwe kũkũna siasa nayo. Ethingĩlĩla kana ĩtambya ĩsu nĩkwongela ĩvyũvĩ ya kaũ na nĩĩtonya kũvĩngĩĩsa matambya ma kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Let me first say that we should not politicize crime. That is the easiest shortcut to losing the war against crime. And for all recurrent crimes, crimes that keeps on reoccurring, whether it's banditry, terrorism, and other forms of organized crime, the easier excuse is the politicization. Instead of breaking down the infrastructure of crime and violence in a long-term manner. And that's why I've insisted on a long-term sustained approach, because even if a particular incident is addressed and people are taken to court and they are jailed for life, then tomorrow there will be another attack. Ĩngĩ mũnini wa president nĩwaweta kana silikalĩ ĩna ũtonyi wa kũminana na ũvungũlu wa mũuo, o tondũ yeekie kũminana na makundi ma ũmaamai. Aiweta kana ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na mavithũkĩa nĩmeũminanwa namo vyũ nĩ silikalĩ. And I have been here several times. There are some measures we took that time that gave us quite a lot of progress. But still, the nature of these conflicts and these criminal activities is that they require long-term solutions, which we are working on. And the same way we have been able to suppress banditry significantly, the same way we have been able to suppress terrorism in the Boni enclave, northern Kenya for a while. I believe even these resource conflicts and criminals hiding under resource conflicts to perpetuate crime, we will crack them. Even between there is a political leader or a member of government who is involved, that should not be a difficult thing because, you know, crime is just crime. That's the way I look at it. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Mutua, nĩwaumanĩa mavithũkĩa na ithokoo sya mbaĩ kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa va nthĩ ya Kenya. Mutua easya kana ĩvinda ya kũvithũkĩa mbaĩ kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka kana mĩũnda nĩsyavĩtiwe nĩ ĩvinda, aimenda atongoi anene silikalĩnĩ kumana na ũneeni wa kũendeea kũthothea ithokoo sya mũthemba ũsu. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, minista ũũ nĩwonany'a kũlea kũanĩwa kwake nĩ ithokoo katĩ wa mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. It is idiotic, it is primitive, it is barbaric for this day and age for communities to attack other communities, for people to go and raid other communities, for people to go and rape the women of other communities in the name of taking their cattle or taking their animals or whatever the reason. We are in a new century. People have phones. We have digital works. We have many things. So it is idiotic and primitive and totally unacceptable for any community to raise arms and attack any community in our country. Nĩwaweta kana ĩvinda ya kũaa na kũũmĩany'a na kũvithũkĩana nĩyavĩtiwe nĩ ĩvinda, vala yu wakũlya atongoi ma kĩũteti kũĩkĩĩthya kana mainaumya ũneeni wa kũothothea ithokoo ii. We are tired in this country. Unasikia sijui Baringo, sijui unasikia sijui Samburu, unasikia sijui Pokot, unasikia sijui wapi Kitui, unasikia sijui kona gani, watu wameshambuliwa, ati kazi, na unakuta ya kwamba kuna watu wa siasa wamehusika kwa hayo mambo. And we have to move as a country and say enough is enough. We cannot remain primitive, we cannot remain barbaric. I know that this government of William Ruto is doing a lot, but people need to realize that those times are gone. We're in a new era. Nĩwamakũlya ene nthĩ kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ kana kũvithũkĩa ene nthĩ ala angĩ kana kũmoaa nĩ kumana na ngusanĩsyo sya itheka kana mĩvaka. Kwa hivyo nataka kuambia watu, usichochewe, usiinue panga, risasi, umuue Mkenya mwenzako, umuue binadamu mwenzako aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ni jambo mbaya sana, linanikera kabisa. Kwa hivyo tabia kama hizo naomba tafadhali tuziache, na naambia viongozi pia, punguza unavyoongea. Kama vile William Ruto anasema, "Punguza, punguza, tone down, tone down, tone down, tone down the way you respond to issues, tone down the way you talk to other communities, tone down the way you explain yourself." Heshima sio utumwa, have respect for other people. Ũu woka kavindanĩ kala minista ũũ avingũa kĩlungu kya kelĩ kya mawĩa ma nthĩ sya nza, aiendeea kũmathingĩlĩĩlya amũika kwĩthĩwa me metho maikalulutĩkwe nĩ Agent Chati. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũthenya ũmwe ĩtina wa James Mbaluka, ũla nĩ mũteti kuma Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, kũnengane mũvaka wa katano kwa aithi ma mbaĩ ya Kĩsomali kũvetanga ngamĩle kĩthekanĩ kya University of Nairobi, kĩla kĩ Kĩkũmbũlyũ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ene nthĩ ma kĩsio kĩu nĩmavĩie ĩtheka mwolooto maiweta Mbaluka avanĩĩe kũlua na kunĩa ngũ nduuthĩ katĩ wamo na mbaĩ ya Kĩsomali ta ũndũ kũneethĩiwe Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana aĩthi methĩĩtwe mayĩkalany'a na kũĩthya vamwe kĩthekanĩ kĩu kya University of Nairobi kwa mũuo, o na kũkũna viasala na kũmaĩlĩlya imwe sya viasala syoo maiweta kethĩwa maandamano aa nĩmekwambĩĩw'a mekĩta kũlua nduuthĩ na kunĩa ngũ ngusanĩsyo itethĩĩtwe vo. Mũlei Mũlinge na maũvoo asu. Uchochezi! Ukabila! Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa mombana kũleana na mwolooto ũsu wa maandamano maweta methĩĩtwe maitetheka vanene kumana na ngwatanĩo yoo na aĩthi aa ma Kĩsomali ma Ngamile. Maweta mwolooto ũsu wa maandamano wĩkĩta kũvalany'a mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo kwa mbee wa mwaka ũmwe ũla aĩthi asu mambĩĩsye kũĩthya kĩthekanĩ kĩĩ. Wakati huko kwao kulikuwa na kiangazi 2023, na Mungu akatupea mvua. Walianza kuhamia, ngamia zikakufa, mbuzi wakakufa, mifugo yao yote ikakufa. Na wakatafuta kichaka ambao watalisha mali yao. Wakakuja wakaongea na Nairobi University, Kisayani. Wakaleta ngamia, wakaleta mbuzi, wakaleta ng'ombe. Na vijana wetu wa Ukambani waliajiriwa kwa hiyo kichaka. Vijana wetu wa Ukambani ndio wanatengeneza boma za hizo ng'ombe, boma za ngamia, na wanalipwa mshahara. Sisi tunasema hii ni uchochezi imeletwa na viongozi wachache ambao hawana track record hapa kwetu Kibwezi. Nzika ĩyo nĩ sya kũmanthĩa ngamĩle syoo ũĩthyo aĩthi aa makwatie kĩtheka kĩĩ kya mbee wa eka 12,000 kya University of Nairobi, kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ Kĩkũmbũlũ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala maĩthasya me ngwatanĩo na ene nthĩ aa. Hii mambo ya Mbaluka ya kusema watu wafukuzwe, kama Waria wafukuzwe, wanatutegemea na sisi tunawategemea. Wanabebwa na mota zetu, maziwa wanakamua inabebwa na mota. Haya ni maendeleo ama si maendeleo? Wanatuletea manguo tunanunua. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Nazo ngamia zao na mbuzi zinakula hapa na wanatulipa. Si kwamba hii pesa hailipwi, inalipwa. Mbaluka, kama una ajenda, tafadhali tusiletee ajenda ya ukabila. Asomali atĩkalaa namo vaa nesa. Nĩmatũnengaa wĩa, na matũnenge, twamakua na motorbike. Na tĩonaa thĩna mena withyĩ uhusiana na mwĩkalo woo naitũ vo papa. So twasyo, mena vaita kwitũ na maelĩte nĩ kuma vava. Ethĩa munda woo ndũnathela ũla meew'anie na university. Maendee na kwĩkala o vaa nũndũ nĩmatũnengaa vaita. Na James Mbaluka ayĩwa kĩ ũkwenda kũincite ta kĩla wĩincitĩie kũya Emali. Tũke vatw'ĩke vaa ve na thĩna wa Somali na Akamba. Ithyĩ tĩĩ na issue ĩsu. Kana ti w'o ene nthĩ? Ve mũndũ wĩ na thĩna na Asomali vava? Asomali maendee na kwĩthya kana maikaĩthye? Kĩtheka kĩĩ kya University of Nairobi kĩthĩtwe kĩna ũtethyo kwa namba nene ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kĩkũmbũlũ vamwe na aĩthi ma mbaĩ kĩvathũkany'o ila ithiũũkaa imantha ũĩthyo. Vala no mwaka mũthelu mbaĩ ya Maasai yeekie kambi yoo kĩthekanĩ kĩĩ kwa mwaka ũmwe. Ĩtina wa mbua kũsũla kwoo na kũkosa ũĩthyo wa indo syoo. Oĩ ngamĩle nalika mũũndanĩ wa mũndũ, Mbaluka enda ũtwetee kaũ ũla wĩ kũya Kitui, na ithyĩ twĩ na mũuo vyũ na andũ ma ngamĩle ila syĩ kĩsionĩ kitũ. Tũyaaũkita namo, nĩmatũĩaa syĩndũ ndukanĩ sitũ, nĩmakuawa nĩ bodaboda sitũ, nĩtwĩthĩawa na maũndũ kĩsionĩ na matũtetheesya. Ĩndĩ Mbaluka aumie vala tũtesĩ, ooka kũtwetee kaũ Kĩsayanĩ. Na ithyĩ tũikwenda kaũ. Mũtongoi TV kuma Kĩkũmbũlyo, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũendeea na kũtwaĩĩsya walany'o kũveta myako na kũomboa ngũta na syĩndũ ingĩ ila syakĩtwe nzĩanĩ sya kĩw'ũ na kũtuma ene nthĩ mainyamaa ĩvindanĩ ya mbua. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩla isio mbingĩ Ũkamba wa Athi River syĩthĩĩtwe syĩkwata ũkũno mũnene kumana na kĩw'ũ kya mbua kũlika nyũmbanĩ na kwananga mawĩkalo ma ene nthĩ. Daniel Mwongela. Ovisa ũũ Justus Kĩteng'ũ aelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku yoosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaa kwa ĩvinda yĩasa ĩvindanĩ yĩla kweethĩwa na mbua kwĩtha na ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna ũsu. Let's say everybody in Githunguri has been affected by these floods. So, and the structures which we have already demolished, those who have encroached more so is the boundary wall. Boundary walls, most of them have been affected, but the building, there are like four or five which has been affected, and the owners have agreed to cooperate with us, and as nimekuwa nimekueleza, we are giving a chance to cut the houses so that on our site now we can go and channel the river. Ũndũ wĩ o vo nĩwekaĩla ene nthĩ mavinda ala me wa itheka makese mavu sya silikalĩ nĩ kenda kwona kũndũ kũla mbũsĩ syaĩlĩte kwĩtha syĩ na kwĩvathana na kũthooa itheka ta isu na kwaka ngũta na nyũmba. Wakati unauziwa shamba na hawa wauzaji wa shamba, make sure you unanunua shamba ile iko adhili, sababu wengine uliuziwa shamba na umeuziwa kwa mto, nao ulijenga, nao unabomolewa. So ile kitu nawauliza ni kwamba, before you invest on buying a land, please do due diligent on the history of the land. Na ile ingine ningeomba wananchi ni kuwa, kwa sababu tunaendelea na hii mto ya kwanza, tunaenda ya pili na ya tatu, tunauliza cooperation watusaidie ndio tuweze kuwasaidia kuwafungulia hizi mito na mambo ya maji tutakuwa tumemalizana nayo. Na there is a river. It's only that wananchi encroached na wengine wakakoroga slab juu yake, na maji, kusema kweli, maji haiwezi kosa kufuata mahali njia yake. That's why you can see hata hapo unasema hakuna river, there is still water flowing. So there is a river here, all the way upstream to airport. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla kwa ĩvinda ya myaka ĩtatũ, ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa mũno, mũno mũno ũkamba wa Athi River, mavinda ala kwa kũsĩwa mbua mbingĩ, aingĩ moo mayasya malĩ ya lato mũnene. Now, recently, when the heavy rains came, the unprecedented waters came in droves. Sad to learn that some people lost a lot of property, and also, you know, they had sleepless nights, their houses was flooded, and it was really a sad situation, and we sympathize with them. Our prayer is that the water can maintain its course, and the residents probably who have encroached on riparian land can give vacation so that the water can flow freely. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩthũngũri, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kumya mwamũlo amanyĩw'a onthe ma kĩlasi kya grade 10 kũtwawa sukulu, ona vate na viisi, mwamũlo ũũ ndwaaoswa na ũito. Vala nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni, amanyĩw'a ala asyai moo mate na ũtonyi maendee kwĩkumbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ ya kũnyamaa. Kumana na kũtawa nĩ masukulu, mailasimĩka kwĩkala mĩsyĩnĩ ĩtina wa kwĩwa maikasyokethye sukulu mate na fees. Yu ũkũlyo mũnene nĩ viisi wĩuma va? Vala silikalĩ ĩkwoneka yatiie alimũ o ũndũ ũmwe na asyai ĩvinda yũmũ nũndũ wa kwĩthĩwa ĩtaĩte ũsũngĩo ĩtina wa kwathana kĩsomo kya mana, vala asyai maendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩlikĩlĩĩle. Titus Makau na livoti ĩsu. Matthew Mũnyalo, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa grade ya 10 sukulunĩ wa State House Boys kuma Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, nũendee na kwĩkala mũsyĩ kumana nake kwĩthĩwa anatũmĩiwe visi wa sukulu wa kĩmanza kya 21,000 sya taamu wa kelĩ, na vala ũminĩte kũtawa ingĩ 14 sya taamu wa mbee. O na ĩtina wa silikalĩ kwĩthĩwa yaumisye mwamũlo syana syonthe sya grade ya 10 ithi sukulu na kwathana kĩsomo kya mana, vala ndoto yake ya kũsoma na kumya mũsyĩ woo thĩnanĩ ĩendee na kwĩthĩwa yĩo ndoto, kumana nake kwĩthĩwa ate na mũndũ ũtonya kũmũtetheesya kũmũĩvĩa visi. Nilikuwa nasomea Kileleni Junior Secondary. Nikapata barua ya kwenda State House Boys. Nikaenda nikasoma half term, nikatumwa. Sasa nimekaa nyumbani for 2 weeks. Sina mtu wa kunilipia fees. Matthew, na ũla wĩkalaa na ũsũe ĩtina wa nyinya wake kwĩthĩwa akwatiwe nĩ mathĩna ma kĩlĩko, eweta kana ena mea ma kũtw'ĩka automotive engineer, ĩndĩ kwa oyu aendee na kwĩkala mũsyĩ ate na ũndũ ũngĩ wa kwĩka. We na ainae ayumbũla kana mavinda angĩ nĩmakomaa na nzaa nĩkwĩthĩwa ũsũe nde na ũtonyi wa kũthi kũmamanthĩa. Mamangu amekuwa, she's not normal. Naishi na shosh, hana uwezo wa kunilipia fees. Sometimes hatukulangi, tunalalanga tu na njaa. Hata kuna madada zangu wawili wako nyuma, wanasomanga primary, wanasomanga tu akitumwa nyumbani. Shosho aking'ang'ana, hata anashindwa kutembea. Ũsũe wake eweta nde na ũtonyi wa kũthi wĩanĩ kũmanthĩa esũkũũe. Ayumbũla kana mwĩsũkũũe ekalĩte mũsyĩ kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ kuma yĩla sukulu syavingũiwe. Na kaa nĩ kana kakwa kamũsũkũũa, nĩ vinya nĩw'o nde naw'o, ndi na mbesa ya kũsomethya, ĩ, nũndũ nĩ mũkũũ. Kekalĩte vaa ĩvinda syumwa ilĩ kate sukulu. Judith Mũthoki, na ũla nĩ mũtũi wake, eweta nĩwĩw'aa tei yĩla mwana ũũ ũkũmũĩĩa kavindanĩ kala woona mwana wake aendete sukulu, ĩndĩ ayĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũmũtetheesya ayĩkaĩla silikalĩ ĩkavikĩĩa na kũvĩtũkĩthya kĩsomo kya mana nongi kwĩtaana mwana ũũ. Silikalĩ yatwathie ta asyai kana kĩsomo kĩkethwa asyai matonya kũ afford. Lakini kĩla tĩkwona syana mbingĩ syĩ mĩsyĩ, ta kamwana kaa kethĩtwe kaimbĩĩa, ĩkonaa kakwa ikaendie sukulu, onakwa ta mũsyai nĩw'aa tei ona ngavika kũyo ĩsyĩthĩa nĩmantha ũndũ ĩkatethye ngaiwa, lakini silikalĩ itũ nĩmwatũtavisye na mũatĩĩaa kĩndũ kyu. Yu Matthew nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau makavikĩe na kũlikĩlĩĩla na kũmũtwaa sukulunĩ nĩ kana kũmũtetheesya kwĩanĩsya ndoto yake. Natamani tu nipate mtu wa kunisaidia ili niendelee na masomo yangu, nisaidie familia yangu. Hata si lazima nirudi huko State House Boys, naweza taka tu nisomee huku kwetu Makueni. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Ũũ nĩw'o tũĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, ndũsyokethetye na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ.